Dame ni Jahowa Debata, na sumurung sian saluhutna dame na tarlehon portibi on, i ma manggohi ateate, pingkiran nang ngolunta, laho manjalo hata hangoluan na sian Tuhanta hita. Martangiang ma hita. Tuhan Jahowa Amanami marhite Jesus Kristus Tuhannami. Mangido hami tu Ho, ajari ma hami, asa unang magogo ngolunami di hasiangan on. Unang magogo Tuhan nang parhuriaonnami dohot haporseaonnami. Unang magogo dohot angka na niulanami, songon i nang angka na hupauli hami. Asi ma roham, oloi ma hami marhite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Barita na uli di hita dienet sian buku Parjamita, bindu paduahon, mamungka sian ayat 4 sahat tu ayat 11. Tangkas ma do tajaha angka na luar biasa naeng pasahatonna tu hita. Dung i hupabalga ma angka hapandeanku, hupauli di ahu angka bagas bolon, jala hupungka di ahu angka porlak anggur. Hubaen di ahu angka porlak dohot paredangedangan, jala husuan tusi hau angka na marparbue marragamragam. Hubaen di ahu angka tobat, kolam na mamornohi hau suanan angka na rugun martumbur. Hutuhor ma angka hatoban, baoa dohot boruboru. Adong huhut di ahu na poso, angka na sorang di jabungku. Tole muse angka punguan lombu dohot birubiru, gumodang di ahu sian saluhut jolma angka na jumolo sian ahu di Jerusalem. Hupagukguk huhut di ahu perak dohot serep dohot arta, arta na arga sian raja angka na pulik luat. Hupillit huhut di ahu angka parenge baoa dohot boruboru bahen hariuron di jolma manisia. Tole parinaan tu laen mansai torop. Jadi tumimbul jala ummora ahu sian saluhut jolma angka na jumolo sian ahu di Jerusalem. Hot do huhut hapistaranku di ahu. Manang sadia pe na pinangido ni matangku, ndang huontohi, ndang hutiopi rohangku mangolooloi nasa lomona. Ai tung na lae situtu rohangku mida saluhut pambahenanku, jala i do tong jambarhu sian saluhut ulaonku. Alai dung hubereng saluhut pambahenanku, angka na binahen ni tanganku, ro di hangaduton angka na hutaon laho paulihon, ida ma, laho salpu do saluhutna. Jala mangeahi gadogo sambing do ahu disi. Ndang adong hape na hot anggo di hasiangan on. I do sahat ma hangoluan rohanta. Museum do, parjamita do rupani. Jadi rata tu mana yang tahu tadi nanti. Eh? Alai hata ni Raja Salomo i, songon parjamita ibana. Didok dison nangkin, dung hubereng sude na hubaen i, kesimpulanku laos sampulu habis di hata Indonesia, kesia-siaan. Sebetulna buat tikus do hata-hata i. Sebetulna na tikus, na gubur isi. Ndang marroha, ndang marguna. Sia-sia. Holan marjabolon, oh, molo sia-sia, oh, molo apa ni? Anggo hata Indonesia sia-sia. Nah, karena songon leleng do sude ni. Karena itu berarti, karena itu. Anggo leleng do mangolu on. Adong do. Parsuma do mangolu. Daong. Parsuma do marende. Bagus ya. Ala boha do parsuma. Hake do hamu? I do. I do, Amang. Tegas do hake hamu? Tegas. Ya, marguna do hamu na hake do i? Amin, marguna. Parsuma do hamu hake i? Daong. Daong. Alani aha? Songon endengkon, ala hata i hatop. I do be. Nga i aha di hamu endehon i? Endehon jare. Eh? Molo endehon, tutup hamu sian tu bidan. Molo endehon, endehon hamu sian tu hamu. HKI, HKO. Kurang malu. HKI, HKO. HKI do na toho. Dalan laho tu surgo. Lam leleng lam jago. Tusi ma hita laho. Nang pe dao-dao. Alai tor di mata lahor, kayak di dapur dulu, nah, kayak dulu, ya, sudah mana itu. Sama ini. Nah, dulu mau dulu. Masih langsung. Ada masih langsung. Tanda udah, langsung. Tanda udah. Pandita langsung baru di bahasa Sitorus. Ya, pandita sampai tahun 2001, tahun 2015. Ya, kami bus malam besoknya. Kon malo sian dos beda. Jadi ndang parsuma gabe aha i. Ala on do dalan laho tu surgo. Molo haduduanmu dalan tu surgo, na asing pindah sian aha i. Ate. Alani aha? Ala dison hita martuhan. Huhut do. Ala dison hita martuhan. Jesus. Tapang martuhan. Dison hita martuhan Jesus Kristus. I ma silehon haluaon, silehon hangoluan, sipatupa dalan tu surgo, jala Ibana do dalan, hangoluan dohot hasintongan, di bagasan dalan i do hita mangolu, jala pasti sahat tu surgo. Torop do i ma. Songon na sibuang. Amin. Amin. Di Salomo, gabe ma pesta, bagas soro, kejadian mewah, mewah. Ate. Surat ia mangan bangku. Adong poda ni Raja Salomo. Adong do taringot tu dia. Adong do psalmenna. Luar biasa. Adong do di mana do angka partangiangan, pamujion di Jahowa di bagas joro. Alani ibana do pasidung bagas joro na nirencanahon ni amongna si Raja Daud. Ate, toho kan? Adong lombuna. Mungkin marratus ribu. Hudok di jari-jari, mungkin hambingna, londuna, dombana, marribu-ribuna, hampir marjuta. Songon na hubagi do. Jadi manang mora sian mulai au sian Jerusalem sahat tu tingki na i. Nah, memang au tarsurat di Bibel i. Ndang au songon ibana raja, dungkon di ibana muse hita. Luar biasa. Lain pola ni, apa keaduan, apa dua-dua, dan dua-dua be, bahkan dua-dua, dua-dua, sonari beda, beda, dua. Ate. Asa boi mangan au, boi mangan, keluar, boi. Lomo roham songon i. Au ndang lomo roham songon i, tapi lomo roham batu-batu mangalehon anak. Au sandiri mangkarini dia. Alai apa lagi? Adong do angka parende. Ndang pola korina, korana, ndang pola korona, ndang adong. Korana, korina, korona burung pe. Adong do, alai bujur-bujur parende ndang pola masuk au. Ujang sian kali karaoke. Alana lolo ramuna, baen parende. Boi. Mantap sai sini, marah, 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 marah. Halak Israel. Hita manortor halak Batak. Ate, luar biasa. Karena denggan deh, ya. Denggan deh. Alai luar biasa. Memang na jolo ndang i, ndang dorai, ndang i. Si Salomo, holan na las boi mardongan tu angka raja na asing. Sampe sahali tuan lae. Batak-Batak tuan lae, soludan di kosi. Molo tuan lae di Batak, istri pertama di, molo tuan lae. Alai gundik angka hamaluan, angka dia, dia sude. Angka, nah, istri keberapa? Sahali dua bayar, sahali. Sahali dua bayar. Godang do na asing tu imana, mansai godang hami mambajuhon. Tetap baju surau muse. Asa mambajuhon tu dia. Kan do? Alai, adong do pe na so imana. Adong do pe na so imana, emasna godang, perakna godang. Daerahna pe godang. Koumna pe godang. Molo adong koum Lausai, ndang adong isi. Koum Gotik pe ndang adong isi. Ndang adong pe adong. Ndang adong pe adong. Koum Rambutan ndang adong isi. Alai koum, dah, tujuan mangkesi ke laut Jerusalem. Dari koum Mangkalihat i, 10.000 hektar saingan. Molo pe aku bisa ke 10.000 hektar saingan. Bisa itu luar biasa. Mana ni malona. Jadi, ala kalau di Indonesia malo, malo, nah, saya pe malo, malo. Lan jaha kan didok baru puluh, tak cuma harus pindah ke di dunia. Sama kan sini, ini bagi figur. Ya, sampai marasa rongi. Martolo rongi di dalam guru. Holan laho masikola ho marga sian panggoaranku. Hape bau holan na marihal marga dai. Parcuma sude di lojakki. Alani aha? Ndang tu hagonaanna. Hagonaanna angka halojaon ni bapakna i. Ndang tu hagonaanna. Angka sude na hubinaen ni si Raja Salomo i. Paham ho? Jalo do di sada raja-raja dua i pun. Tak, tidak. Be, na so hubinaen. Na so hubinaen. Eh? Sada raja-raja dua i pun, dua i. Jala rade-rade pangoloion tu Jahowa Debatam, asa marparange ho di angka dalanna, laho mangaradopi angka patikna, angka tonana, angka uhumna, dohot angka panindangionna, hombar tu na tarsurat di bagasan patik ni si Musa, asa marbisuk ho di sude sibahenonmu, dohot di sude na tinembak ni roham disi. Iya. Luar biasa kan? Sada, dua, tu. Coba kayak apa? Radopi pangoloion tu Jahowa. Marparange ho di angka dalanna. Mangaradopi angka patikna, angka tonana, angka uhumna, dohot angka panindangionna. Hombar tu na tarsurat di buku Ro si aha? Ro si Salomo, dibaen sude inganna i. Ndang beruntung au. Ndang marbisuk au disi. Alani aha? Lari sian sangkap ni Tuhan. Lari sian sangkap ni Tuhan. Boasa lari sian sangkap ni Tuhan? Alani godang ni ringgitna i gabe godang agama. Gugah haporseaonna. Ndang hot ibana porsea tu Jahowa. Molo ro ringgitna na sian Kristus i, dijokkon ibana, beta laho marsomba. Tarsomba tu Debata ni ukum nami na sian Misir on, laho alai. Molo ro na sian Kanaan i, molo ro na sian Persia, sian dia, tong lima, ro dulu di Persia. Ndang hot porsea tu Jahowa, jala ndang disombahon ibana sude tu Jahowa nasa na pinaulina i. Gabe hasangapon ni dirina do dipaboa ibana. Jadi ima na songon i, hot ni haporseaon. Ndang ro ibana. Aha dope na songon i ibana? Hatoruhon ni roha. Dipaboa ibana sude, ibana pabornang-bornang diri ibana. Alai dung ditegor Tuhanta ibana, tangkasea ho. Coba bayangkan. Ala naung manimbil ho sian tonangku, sian uhumhu, sian hatangku. Gabe maribang ma harajaon Israel i. 10 marga ma dirajai hatobanmu, si Jerobeam bin Nebat. Holan samarga ma raja ni anakkonmu si Rehabeam. Maribang. Na nibangunna i sude ndang gabe lolos marguna mambahen sada torop sude halak Israel. Bagas joro na pinatongtongna i pe ndang gabe bagas joro sude halak Israel. I ma molo sude dibangun angka na uli na denggan, ndang tu tujuan na tinontuhon ni Debata. Alani aha? Nang di negara pe, molo so hombar laho manggohi tujuan ni Indonesia merdeka, sude angka na binahen ni si Jokowi manang si Soekarno sahat tu si Jokowi, gabe manggohi, parcuma, marisuang, saut. Marisuang boha-boha na denggan. Alani aha? Molo gabe merdeka Papua, ndang ibu kotana be Jakarta. Ala so Pancasila. Molo so Pancasila, na sude naeng angka bangso di Indonesia na merdeka hami. Jadi molo adong na naeng mambahen mangganti Pancasila di negara on, mangganti NKRI gabe negara na berdasarkan agama. Ba bubar Indonesia tu. Sude. Na ada ni. Jadi ingkon hot do. Molo maragama, ingkon hot do haporseaon. Asa unang parcuma ngolu niba. Unang parcuma parmingguon niba. Unang parcuma urusan niba. Unang parcuma sude nasa. Ate. Asa maruntung iba. Asa marbisuk iba. Coba na HKI, ndang pola na HKI, hata huria Kristen Indonesia, huria Kristen oikumenis, na marsada mardongan. Alai HKI, ingkon do gogo haporseaon, harus kuat iman. Ingkon do misioner, manindali. Torus do manindali, angka i do sektor, angka i do na toho, gabe laho sungkun alani Kristus Jesus Tuhan. Ingkon torus do hamu mandok modern. Holong do hamu, eh? Diam do. Holong do hamu? Nga modern hamu? So tumbu di tongkamuna marsipan na modern. Eh? Marrok ni na modern kan. Ndang modern molo telanjang. Holong do i, songon si Adam dan si Hawa, mati di sini. Eh? Karena roha juga orang kata holong. Kalau na Ingkon boi mangihuthon jaman, alai ndang boi diauphon jaman. Ndang boi diauphon na masa tu hita. Nang pe godang angka parende, ndang parende ni karaoke hita. Ate. Eh? Nang pala tau marende ni karaoke, tontu si do sama apa dia korni. Eh? Bertimpul-timpul angka asapna disi. Ndang na modern karaoke, ndang holot be. Aha be? Ingkon adong angka na uli mardedikasi, marpambahenan na denggan, i ma i. Jadi ingkon songon i do, asa tarlaba, asa marguna, asa unang gabe magogo, unang marisuan naung taulahon, naung taulahon di ngolunta na marhakayon, na markristen on, hamu na manggohi pamoruon. Kesimpulan ni si Salomo nangkin didok. Nangkin didok kesimpulanna? Aha do nangkin kesimpulanna? Tutup saluhutna i, pabaen nangkin. Naeng tanganku, dohot halumpun na hutangka polio. Laho salpu do hami saluhutna. Ndang laho salpu ala mate. Ndang boi didok hamu jabu, istana. Mate jabu tong pensiun. Itu kan? Alai na bubu, ala songon na ngan. Boasa na mangan? Na gula di jabu di jabu, na gula mangan. Boasa na gula mangan di jabu si gula di. Terbiku apa? Terbiku. Jadi gula terbiku itu apa? Udah kan pengen jadi. Bagus. Masa orang pergi terbiku? Ikut Tuhan ini sih. Di depan na, udah kotor kalau dari utara. Molo damang dengan ida bor, baik kamu nyaman di Batak. Bapak ibu damang, baik kamu sekolah minggu di utara sini. Karena kota dari kamu sini, baik kamu bau jauh ibu dia langsung naik. Tuhan tambah dari sini, asal nang dari permingguan minggu. Oi, salpu mate hita, alai ingkon adong do tinggal-tinggalta kan. Songon na didok ni halak Batak. Gajah na ditinggalhon aha? Gading. Bulili do aha do? Tanduk, gading, gading. Tanduk sada gading, tanduk na montang. Harimau maninggalhon aha? Eh? Belang. Guling-guling bolang na i. Hamu? Goar. Ruas ni angka i maninggalhon aha? Eh? Utang. Gugun kamu sedikit. Maninggalhon utang. Maninggalhon goar. Goar na uli, ada soal goar Tuhan Yesus. Bagus nih. Jadi, ingkon adong tinggal-tinggalna, alai na marguna, na boi pangkeon. Laho hita sasude hata on laho sian on, na boi hata i na boso. Na boi pangkeon ni angka pomparan muse. Martanda-tanda ma jo na tu son ate. Amen. Yang mulia, gabe tabur gabe jauh gabe parbegu. Bahasa Batak ma i parhantuan, ini tanda bulu gabe gabe parhantuan. Masuk tu gareja sendiri, so rugi. Karena ini apa, bermusuh. Bermusuh biasa, no? Ibu-ibu di sini, wah. Dulu kayak parhantuan. Jadi, tu gareja gabe partuhanan. Ate. Asa torus dihaholongi jolma, mangalap tua, mangalap pasu-pasu, mangalap hata ni Tuhan, mangalap harameon, hasonangan, dohot angka las ni roha, na mansai tabo marsaoran. I do na naeng tinggalhononta, molo tung marujung ngolunta di hasiangan on. Asa unang aha. Unang magogo, unang marisuang angka naung taulahon i. Si Salomo, anggo mandok memang si Salomo i nabi ma panurirang do i, alai panurirang na sahat pe au kan. Eh? Jadi, ini kok mula-mula ini kan, ujungnya itu. Nah, tong ate. Molo denggan hita sebenarna, angur ma lam tu ujung. Ndang baen tu hau gabe Tahu deh, molo gabe ihut, aha ma kabar sian ihut? Kan dulu, gitu kan? Aha ma kabar sian ulu? Aku dulu kata dia, dulu kamu kata dua tadi. Alai na tibau kabar sian ulu aha? Molo gabe ulu, aha ma kabar sian ulu? Naik terus. Kalau aku turun, naik terus itu. Di mana? Kan Tuhanta. Na kaluar sian ulu. Awas, na kaluar hosa na kaluar sian ulu da. Hosa na kaluar do. Na kaluar hata, na sian tubu binatang kaluar sian ulu. Ingkon aha? Hata pasu-pasuan do. Ayo, na parumaen tu ho. Aha ma alus tu parumaen i? Sai pasu-pasu Tuhanta ma ho inang, saboto-boto na cicak goni, na parumaen anak goni. Ingkon i tu ho, tadi. Maksudnya si main makan. Ya, bukan. Gitu. Ada yang gitu, mangkasa ho. Anu, menjadi apa? Bulan, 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 emang, bukan sih. Payah, guys. Dan gue sama nikah, terus anggo na kaluar sian ekor do, sian ihut. Molo kaluar i, normal. Alai boto i alanna. Manggabe alanna. Terlihat, kan gitu. Jadi, asa marguna sude. Didok si Salomo mangeahi, mencari angin do angka na hurang i. Hea be cari hamu angin. Hea be diubah-ubah lomo. Dang, na lama do molo diubah lomo. Sihabuan do lomo. Sial sipong. Bagi nami gabe hasehatan. Sai molo so tingkos laho mamangke adobo, baru iba gabe lintas. Ingkon manora iba mamangke adobo. Dana iba ingkon manora mamangke adobo, ingkon iba aha. Molo mangurus adobo, boha pe na mamangke adobo i. Eh? Itu iba lain-lain. Lupa kita. Ingkon manora tong, ima na mambaen angin. Molo angka raja hosa, boha ma iba na mancari angin. Eh? Molo raja hosa, tukang tempel ban. Ai ma pompa. Jadi marguna tu. 5.000. Kempes di. Ingkon manora tu. Alai i, mau pak, ada di mana, di mana, sama guna ini. Unang tutu tong laho mancari angin, jadi masuk angin. Molo masuk angin do, kayak gitu, tak sampai ke. Payah nih. Jadi, kalau aru-aru, aru-aru, waktu mancari angin. Nanti, masuk angin, masuk angin. Jadi, ingkon, guna do. Ingkon baenonta do sia-sia, guna sude dohot dia. Ise do na marsuhi nangkin sian jabu? Sude do marsuhi? Sude do? Aha ma gunana i da? Eh? Holan asa bagak do be? Eh? Holan asa bagak do be? Asa bagak i Tuhanta. Itu kan. Jadi mau kena pinari itu mati. Eh? Boasa i buka muda dan ini tu gereja kan ngomong-ngomong. Eh? Masa iya sih dia lupa di Tuhanta itu. Boasa ingkon jolo manesa dosa hita, manesa dosa, ipe sai pasahat Tuhanta hatana tu hita, marhite hita. Asa ias do hita, asa marguna nang jadi pe angka roha tu bagas joro. Gitu. Jadi, molo tung didokkon si aha pe, si Salomo. Ate, molo tung didokkon si Salomo pe, magogo. Sude i, sude i, alai didokkon si Salomo, akhirna, di buku on. Ate, boha didokkon di Panjamita 12 ayat 13, bere. Pangarimpunan ni sude poda na hutapege on do: Habiari Debata, jala radoti angka tonana, ai i do inanga siingoton ni ganup jolma. Tonggo mulak tu tona ni si Daud nang tu si Salomo i kan. Jadi ala hadapotan si Salomo ndang mangaradoti tona ni Jahowa, ndang mangkabiari Jahowa, ala ni angka ripena jadi gabe na gogok. Sude angka na pinaulina na niulahon. Boan ma tanda imana muse, asa denggan imana mangan. Nunga pe bertobat ibana, denggan ma ibana mate. Alai na sanga disumpahon Tuhanta. Ala ni dosami, ingkon gabe ni bangsa Israel. Ndang habuaion i, ndang bilang Tuhanta jadi. Jadi hamu na amang dohot hamu inang, unang mabiar hamu mambangun sabalga ni balgana sibangunon, sabalga ni dengganna, baik di parhuriaon, di paradaton, di parhutaon, di parkeluargaon, dohot di angka na asing pe, bangun hamu sude angka na denggan i. Alai tongtong ma hita marhabiaran tu Jahowa Debata. Jala taradoti angka tonana, uhumna, ala ni aha? Molo taradoti saluhutna i songon na nidok ni Raja Daud i, maruntung do ho. Maruntung. Dapot angka tuaon hita saluhutna. Di ma na ridot hita, ende hita pasupasu. Tuhan Jahowa, Jahowa Debatanami, Amanami Amanta Jesus Kristus, jala na marsaor dohot hami marhite hataM Tondi Porbadia i. Tuhan, mangiring hami tu Ho, togutogu ma hami asa unang gabe marisuang, unang gabe pancuma ngolunami di hasiangan dohot angka na binaennami. Tutu Ho na hataM sitangkabawa i do mambahen hami malua dohot sesa dosanami. Alai pamotak ni Tuhan, paulihonnami do ngolunami, patupaonnami do angka na denggan di hasiangan on. Laho pahephepon harajaonMu di rumah tangganami, di huriaM, di tonga ni hajolmaonnami, di masyarakatnami, nang di negaranami. Asi ma rohaM pargogoi hami, jala bahen parlapatan ni saluhutna. Unang gabe magogo Tuhan. Alai tung marpangontak na uli di tongatonga ni ngolu ni bangsonami. Asi ma rohaM ale Jahowa, ubati ma angka na marsahit, ala ni sahit na masa nuaeng. Apuli ma Tuhan nang keluarga ni dongannami na marsitaonon nuaeng ala adong na monding sian tonga ni keluarga i. Pasupasu ma angka na mula di tangan ni ruasMu on saluhutna. Molo angka na tarehon laho panen do ruas ni Tuhan, unang matihai nasida. Jalo ma ulaon panen nasida gabe pamujian di goarMu, lehon roha na marhabiaran di nasida be tu Ho Tuhan. Jala hombar tu tonam, hombar tu hataM ma sude angka ulaon nasida i, di ulaon nasida asa tarpasupasu sude hasil di tano, hasil di hauman, naung pinapungu nasida i Tuhan. Unang adong na Asi ma roham Tuhan, pasingkop ma tangiangnami. Oloi ma hami marhite Jesus Kristus Tuhannami. Amen.